Le 24 ore della passione di Nostro Signore Gesù Cristo La crocifissione Diciannovesima ora Dalle undici a mezzogiorno Preghiera di preparazione O Signor mio Gesù Cristo Prostrata alla Tua Divina Presenza Supplico l'amorosissimo Tuo Cuore Che voglia ammettermi alla dolorosa meditazione Delle 24 ore In cui per nostro amore Tanto volesti patire nel corpo adorabile E nell'anima Tua Santissima Fino alla morte di Croce De Dammi aiuto Grazia Amore Profonda compassione E intelligenza Dei Tuoi patimenti Mentre medito L'ora E per quelle che non posso meditare Ti offro la volontà Ti offro la volontà che avrei di farle E intendo intenzionalmente meditarle In tutte le ore che sono costretta O ad applicarmi ai miei doveri O a dormire Accetta O misericordioso Signore La mia amorosa intenzione E fa che sia di profitto per me E per molti Come se effettivamente E santamente E santamente E seguissi quanto desidererei praticare Intanto grazie ti rendo Un mio Gesù Che per mezzo della preghiera Mi chiami all'unione con te E per piacerti di più Prendo i Tuoi pensieri La Tua lingua Il Tuo cuore E con questo Intendo pregare Fondendomi tutta Nella Tua volontà E nel Tuo amore E stendendo le braccia Per abbracciarti Poggio la mia testa Sul Tuo cuore Ed incomincio La crocifissione Gesù Amor mio Già sei stato spogliato Delle Tue vesti Ed hai il Tuo santissimo corpo Tanto lacero Che mi sembri un agnello scorticato Ti vedo tremare tutto Mentre i nemici Ti preparano la croce Non reggendoti in piedi Adi a terra Su questo monte Mio bene E mio tutto Il cuore mi si stringe Per il dolore Nel guardarti Vedendo che il sangue Diluvia da tutte le parti Del Tuo santissimo corpo Tutto piagato Da capo a pie Gesù è coronato di spine Per la terza volta I Tuoi nemici Stanchi ma non sazi Nello spogliarti Hanno strappato Con indicibile dolore Dal Tuo capo La corona di spine E poi di nuovo Te l'hanno conficcata Con spasimi inauditi Corando la Tua Sacratissima testa Con nuove ferite Tu ripari La perfidia Dell'uomo E l'ostinazione Del peccato Specialmente Di superbia Gesù Vedo che Se l'amore Non ti spingesse Più in alto Saresti morto Per la cervità Del dolore Che hai sofferto In questa terza Coronazione Di spine Ma vedo che Non puoi più Reggere al dolore E Con gli occhi Velati di sangue Guardi se uno Almeno Si avvicini a te Per sorreggerti In tanto dolore E confusione Dolce mio bene Cara mia vita Tu non sei solo Come nella notte Della passione C'è la dolente mamma Che Lacerata nel cuore Tante morti Subisce Per quante pene Tu soffri C'è l'amante Maddalena Che pare impazzita Per le tue pene C'è il fido Giovanni Ammutolito Per la forza Del dolore E la tua passione Questo È il monte Di chi ama Non puoi essere solo Dimmi Amor mio Che vorresti Per sorreggerti In tanto dolore Dè Permettimi Che venga io A sorreggerti Sono io Che ho più bisogno Di tutti La cara mamma E gli altri Mi cedono il posto Ed ecco O Gesù Mi avvicino a te Ti abbraccio E ti prego Di poggiare La tua testa Sulla mia spalla E di farmi sentire Le tue spine Nella mia Voglio mettere La mia testa Vicina alla tua Non solo Per sentire Le tue spine Ma anche Per lavare Col tuo Preziosissimo Sangue Che dal capo Ti scorre Tutti i miei Pensieri Perché possano stare In atto Di ripararti Ogni offesa Che le creature Commettono Col pensiero Dè Amor mio Stringiti A me Voglio baciare Una ad una Le gocce Di sangue Che scorrono Sul tuo Santissimo Volto E ti prego Mentre le adoro Che ogni goccia Sia luce Ad ogni mente Di creatura Affinché Nessuna Ti offenda Con pensieri Cattivi Ma mentre Ti tengo Stretto E poggiato A me Ti guardo O Gesù E vedo Che tu guardi La croce Che i nemici Ti preparano Senti I colpi Che danno Per fare I fori Dove Ti inchioderanno O mio Gesù Sento Che il tuo cuore Batte Forte Forte E dà Insussulto Agognando Questo letto Da te Il più Desiderato Sebbene Con dolore Indescrivibile In cui Suggelli La salvezza Delle anime Nostre In te Già Ti sento Dire Amor mio Cara Croce Letto Mio Prezioso Tu sei Stata Il mio Martirio In vita Ed ora Sei Il mio Riposo De O croce Ricedimi Presto Nelle tue Braccia Io Sono Impaziente Di aspettare Di aspettare Croce Santa In te Darò Compimento A tutto Presto Croce Adempi I desideri Ardenti Che mi Consumano Di dare Vita Alle anime E E queste Vite Saranno Suggellate Da te O croce Oh Non più Indugiare Con ansia Aspetto Di stendermi Su di te Per aprire Il cielo A tutti I miei Figli E chiudere L'inferno O croce È vero Che tu Sei la mia Battaglia Ma sei pure La mia Vittoria Ed il mio Trionfo Completo Ed in te Darò Grandi Eredità Vittorie Trionfi E corone Ai figli Miei Ma Chi può Dire Tutto ciò Che il mio Dolce Gesù Dice Alla croce Ma Mentre Gesù Si sfoga Con la croce I nemici Gli comandano Di stendersi Su di essa E lui Ubbidisce Subito A loro volere Per riparare Le nostre Disubbidienze Amor Mio Prima Che ti Distenda Sulla croce Permettimi Che ti stringa Più forti Al mio Cuore E di Baciarti E tu Dammi Un bacio Senti O Gesù Non voglio Lasciarti Voglio Venire A distendermi Insieme Con te Sulla croce E restare Insieme Con te Inchiodato Il vero Amore Non soffre Nessuna Separazione Perdonami L'arditezza Del mio Amore E concedimi Di rimanere Con te Crocifissa Vedi Tenero Amor Mio Non solo Io ti Chiedo Questo Ma pure La dolente Mamma L'inseparabile Maddalena Il prediletto Giovanni Tutti Ti dicono Che sarebbe Più Sopportabile Rimanere Crocifissi Con te Che Assistere Vedere Te Solo Crocifisso Perciò Insieme Con te Mi offro All'Eterno Padre Immedesimata Con la tua Volontà Col Tuo Amore Con le Tue Riparazioni Col Tuo Stesso Cuore E Con tutte Le Tue Pene Pare come Se il mio Addolorato Gesù Mi Dicesse Figlia Mia Hai Prevenuto Il mio Amore Questa È La mia Volontà E Tutti Quelli Che Mi Amano Restino Con me Crocifissi Ah Sì Vieni Pure A Distenderti Con me Sulla Croce Ti Farò Vita Della Mia Vita E Ti Terrò Come La Prediletta Del Mio Cuore La Crocifissione Ed Ecco Dolce Mio Bene Che Ti Distendi Sulla Croce E Guardi I Carnefici Con Tanto Amore E Con Tanta Dolcezza Che Già Tengono Nelle Mani Chiodi E Martelli Per Inchiodarti Da Far Loro Dolce Invito Che Presto Ti Crocificano E Quelli Sebbene Ne Sentano Ribrezzo Con Ferocia Inumana Prendono La Tua Mano Destra Fermano Il Chiodo Che a Colpi Di Martello Lo Fanno Uscire Dalla Parte Opposta Della Croce È Tale E Tanto Il Dolore Che Soffri O Mio Gesù Che Tremi La Luce Dei Tuoi Belli Occhi Si Eclissa Il Tuo Volto Santissimo Impallidisce E diventa Livido Destra Benedetta Del Mio Gesù Ti Bacio Ti Compatisco Ti Adoro E Ti Ringrazio Per Me E Per Tutti Per Quanti Colpi Ricevesti Tante Anime Ti Chiedo Di Liberare In Questo Momento Dalla Condanna All'Inferno Per Quante Gocce Di Sangue Versato Tante Anime Ti Prego Di Lavare In Questo Tuo Sangue Preziosissimo E Per Il Dolore Acerbo Che Soffristi Specialmente Quando Inchiodarono La Mano Alla Croce E Nello Stiramento Dei Nervi Delle Braccia Ti Prego Di Aprire A Tutti Il Cielo E Di Benedire Tutti Possa La Tua Benedizione Chiamare I Peccatori Alla Conversione E Gli E Gli Infedeli Alla Luce Della Fede Oh Gesù Dolce Vita Mia Appena Finiscono Di Inchiodare La Destra I Nemici Prendono Con Crudeltà La Sinistra E Per Farla Giungere Al Foro Segnato Te La Tirano Tanto Che Ti Sentis Slogare Le Giunture Delle Ossa E Delle Spalle E Per La Forza Del Dolore Le Gambe Convulse Si Contraggono Poi Con Ferocia Instancabile Come La Destra La Inchiodano Sulla Croce Sinistra Mano Del Mio Gesù Ti Bacio Ti Compatisco Ti Adoro E Ti Ringrazio Ricolpi I dolori Che Soffristi Quando Te La Inchiodarono Tante Anime Ti Prego Di Concedermi In Questo Momento Di Far Volare Dal Purgatorio In Cielo E Per Il Sangue Che Spargesti Ti Prego Di Smorzare Le Fiamme Che Le Bruciano E Di Fare Che A Tutte Sia Refrigerio E Bagno Salutare E Le Purifichi Da Ogni Macchia E Le Disponga Alla Visione Beatifica Amor Mio E Mio Tutto Per L'acuto Dolore Sofferto Quando Ti Inchiodarono La Mano Sinistra Ti Prego Di Chiudere L'inferno A Tutte Le Anime E Di Non Lasciar Cadere I Fulmini Della Divina Giustizia Purtroppo Irritata Dalle Nostre Colpe Fa O Gesù Che Questo Chiodo Nella Tua Sinistra Benedetta Sia Chiave Che Serri La Divina Giustizia Perché Non Faccia Piovere I Flagelli Sulla Terra E Che Apra I Tesori Della Divina Misericordia A Pro Di Tutti Già Pare Che Tu Sia Rimasto Immobile A Tutto E Che Noi Siamo Liberi Di Poterti Far Tutto Quindi Nelle Tue Braccia Metto Il Mondo E Tutte Le Generazioni E Ti Prego Amore Mio Con Le Voci Dello Stesso Tuo Sangue Di Non Negare Il Perdono A Nessuno E Per I Meriti Di Questo Tuo Preziosissimo Sangue Ti Chiedo La Salvezza E La Grazia Per Tutti Non Escludere Nessuno O Mio Gesù Amor Mio Gesù I Tuoi Nemici Non Sono Contenti Ancora Con Ferocia Diabolica Ti Prendono I Tuoi Santissimi Piedi Sempre Instancabili In Cerca Di Anime E Contratti Come Stavano Per La Forza Del Dolore Delle Mani Li Tirano Tanto Che Restano Slogate Le Ginocchia Le Costole E Tutte Le Ossa Del Petto Che Cuore Non Mi Regge Mio Pene Per La Forza Del Dolore Vedo Che I Tuoi Vegli Occhi Eclissati E Velati Di Sangue Stralunano Le Tue Labbra Livide Gonfie Dai Pugni Si Contorcono Le Tue Guance Si Affossano I Denti Sbattono Il Petto Si Affanna Ed Il Cuore Resta Tutto Sconquassato Per La Forza Delle Stirature Delle Mani E Dei Piedi Amor Mio Quanto Volentieri Prenderei Il Tuo Posto Per Risparmiarti Tanto Dolore Voglio Distendermi Su Tutte Le Tue Membra Per Lenirti Baciarti Confortarti E Ripararti Per Tutti Io Gesù Vedo Che Mettono Un Piede Sull'altro E Te Li Trapassano Con Un Chiodo Per Giunta Spuntato De O Mio Gesù Mentre Il Chiodo Te Li Trapassa Permettimi Che Nel Piede Destro Ti Metta Tutti I Sacerdoti Affinché Siano Luce Alle Genti Specialmente Quelli Che Non Vivono Una Vita Buona E Santa E Che Nel Sinistro Metta Tutte Le Genti Affinché Ricevano Luce Dai Sacerdoti Li Rispettino E Siano Loro Ubbidienti E Come Il Chiodo Trapassa I Tuoi Piedi Così Trapassi Sacerdoti E Leggenti Affinché Gli Uni E Gli Altri Non Possano Spostarsi Da Te Piedi Benedetti Del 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 Gesù Vi Bacio Vi Compatisco Vi Adoro Vi Ringrazio Per Gli Acerbissimi Dolori Che Soffristi Per Le Stirature Con Cui Ti Slogarono Tutte Le Ossa E Per Il Sangue Che Spargesti Ti Chiedo Di Rinchiudere Tutte Le Anime Nelle Tue Piaghe Non Disdegnare Nessuno O Gesù I Tuoi Chiodi Inchiodino Le Nostre Potenze Affinché Non Si Spostino Da Te Inchiodino Il Nostro Cuore Affinché Si Fissi Sempre E Solamente In Te Tutti I Nostri Sentimenti Restino Inchiodati Dai Tuoi Chiodi Affinché Non Prendano Nessun Gusto Che Non Venga Da Te O Mio Gesù Crocifisso Ti Vedo Tutto Insanguinato Nuotare In Un Bagno Di Sangue Queste Gocce Di Sangue Altro Non Dicono Che Anime In Ogni Goccia Vedo Brulicare Anime Di Tutti I Secoli Sicché Tutti In Te Ci Contenevi O Gesù Ebbene Per la potenza Di questo Sangue Ti chiedo Che nessuna Più Sfugga Da Te O Mio Gesù I carnefici Finiscono Di Inchiodarti I piedi Ed Io Mi Avvicino Al Tuo Cuore Vedo Che Non Ne Puoi Più Ma L'amore Grida Più Forte Più Pene Ancora Io Gesù Mi Abbraccio Al Tuo Cuore Ti Bacio Ti Compatisco Ti Adoro E Ti Ringrazio Per Me E Per Tutti O Gesù Voglio Poggiare La Testa Sul Tuo Cuore Per Sentire Ciò Che Soffri In Questa Dolorosa Crucifissione Sento Che Ogni Colpo Di Martello Rimbomba Nel Tuo Cuore Il Tuo Cuore È Il Centro Di Tutto Da Esso Incominciano I Dolori Ed In Esso Finiscono E Se Non Fosse Che Aspetti Una Lancia Per Essere Trafitto Le Fiamme Del Tuo Amore Ed Il Sangue Che Rigurgita All' Interno Che Sarebbero Fatti Via Che Avrebbero Squarciato Il Cuore Questo Sangue Questo Sangue Amano Le Anime Che Ti Amano A Far Felice Soggiorno Nel Tuo Cuore Ed Io Per Amore Del Tuo Cuore E Del Tuo Preziosissimo Sangue Ti Chiedo O Gesù La Santità Delle Anime Che Ti Amano O Gesù Non Farle Uscire Già Mai Dal Tuo Cuore E Con La Tua Grazia Moltiplica Le Vocazioni Delle Anime Vittime Che Continuino La Tua Vita Sulla Terra Tu Hai Voluto Dare Un Posto Distinto Nel Tuo Cuore Alle Anime Che Ti Amano Fa Che Questo Posto Non Lo Perdano Mai O Gesù Le Fiamme Del Tuo Cuore Mi Brucino E Mi Consumino Il Tuo Sangue Mi Abbellisca Il Tuo Amore Ti Tenga Sempre Inchiodata All'amore Col Dolore E Con La Riparazione O Mio Gesù Già I Carnifici Hanno Inchiodato Le Tue Magni I Tue Piedi Alla Croce E Voltando Questa Per Ribattere I Chiodi Costringono Il Tuo Volto Adorabile A Toccare La Terra Insanguinata Dallo Stesso Tuo Sangue E Tu Con La Tua Bocca Divina La Baci Con Questo Bacio O Dolce Amor Mio Tu Intendi Baciare Tutte Le Anime E Vincolarle Al Tuo Amore Suggellandone La Loro Salvezza O Gesù Lascia Che Prenda Io Il Tuo Posto E Mentre I Carnefici Ribattono I Chiodi Fa Che Questi Colpi Feriscano Me Pure E Mi Inchiodino Tutta Il Tuo Amore Mio Gesù Metto La Mia Testa Nella Tua Mentre Le Spine Si Addentrano Sempre Più Nella Tua Testa Voglio Offrirti O Dolce Mio Bene Tutti I Miei Pensieri Che Come Baci Affettuosi Ti Consolino E Leniscano L'amarezza Delle Tue Spine O Gesù Metto I miei Occhi Nei Tuoi E Vedo Che I Tuoi Nemici Non Sono Ancora Sazzi Di Insultarti E Deriderti Ed Io Voglio Confortare I Tuoi Sguardi Divini O I Miei Sguardi Di Amore Metto La Mia Bocca Nella Tua O Gesù La Tua Lingua È Quasi Attaccata Al Palato Per L'amarezza Del Fiele E Per La Sete Ardente Per Ristoro La Tua Sete O Mio Gesù Tu Vorresti Tutti I Cuori Delle Creature Traboccanti D'amore E Non Avendoli Bruci Sempre Più Per Loro Dolce Amor Mio Intendo Mandarti Fiumi D'amore Per Mitigarti In Qualche Modo L'amarezza Del Fiele E La Tua Sete Ardente O Gesù Metto Le Le Piaghe Delle Tue Mani Più Si Squarciano E Il Dolore Si Fa Più Intenso E Acerbo Caro Mio Bene Per Ristorarti E Raddolcire Questo Dolore Ti Offro Le Opere Sante Di Tutte Le Creature O Gesù Metto I Miei Piedi Nei Tuoi Quanto Soffri Nei Tuoi Santissimi Piedi Tutti I Movimenti Del Sacratissimo Tuo Corpo Pare Che Si Ripercuotono In Essi E Nessuno È A Te Vicino Per Sorreggerti E Lenire Un Po La Cerbità Dei Tuoi Dolori Vita Mia Dolcissima Vorrei Riunire I Passi Delle Creature Di Tutte Le Generazioni Passate Presenti E Future Ed Indirizzarli Tutti A Te Per Venirti A Consolare Nelle Tue Dure Pene Mio Gesù Metto Il Mio Cuore Nel Tuo Povero Cuore Com'è Straziato Se Muovi I Piedi I Nervi Della Punta Del Cuore Li Senti Strapparsi Se Muovi Le Mani I Nervi D'ambo Le Parti Del Cuore Restano Tirati Più Che Da Chiodi Se Muovi La Testa La Bocca Del Cuore Da Sangue E Soffre La Completa Crocifissione O Mio Gesù Come Confortare Tanto Dolore Mi Diffonderò In Te Metterò Il Mio Cuore Nel Tuo I Miei Ardenti Desideri Nei Tuoi Perché Sia Distrutto Qualunque Desiderio Cattivo Diffonderò Il Mio Amore Nel Tuo Perché Col Tuo Fuoco Siano Bruciati I Cuori Di Tutte Le Creature E Distrutti Gli Amori Profani Il Tuo Cuore Sacratissimo Rimarrà Confortato Ed Io Indora Prometto O Gesù Di Tenermi Sempre Inchiodata A Questo Cuore Amorosissimo Con I Chiodi Dei Tuoi Desideri Del Tuo Amore E Della Tua Volontà O Mio Gesù Procifisso Tu Procifissa Io In Te Tu Non Permettere Che Mi Schiodi Menomamente Da Te Ma Vi Resti Sempre Inchiodata Per Poterti Amare E Riparare Per Tutti E Lenire Il Dolore Che Ti Arrecano Le Creature Con Le Loro Colpe Gesù È Innalzato Sulla Croce Mio Buon Gesù Vedo Che i Tuoi Nemici Innalzano Il Pesante Legno Della Croce E Lo Lasciano Cadere Nella Fossa Da Essi Preparata E Tu Dolce Amor Mio Resti Sospeso Fra Cielo E Terra In Questo Solenne Momento Ti Volgi Al Padre E Con Voce Debole Fiocca Ti Dici Padre Santo Eccomi Qui Carico Di Tutti I Peccati Del Mondo Non Vi È Colpa Che Non Si Riversi Su Di Me Perciò Non Più Scaricare Sugli Uomini I Flagelli Della Tua Divina Giustizia Ma Su Di Me Tuo Figlio O Padre Permettimi Di Legare Tutte Le Anime A Questa Croce E Che Per Loro Implori Perdono O Le Voci Del Mio Sangue E Delle Mie Piaghe O Padre Non Vedi Come Mi So Ridotto Per Questa Croce In Virtù Di Questi Dolori Concedi A Tutti Vera Conversione Pace Perdono E Santità Preghiera Per Disarmare La Divina Giustizia Gesù Mentre Sei Sulla Croce Trafitto La Tua Anima Non È Più In Terra Ma Nei Cieli O Nel Tuo Divino Padre Per Difendere E Per Orare La Causa Delle Anime Nostri Procifisso Amor Mio Anch'io Voglio Seguirti Innanzi Al Trono Dell' Eterno E Disarmare Insieme A Te La Divina Giustizia La Tua Santissima Umanità La Faccio Mia Unita Con La Tua Volontà Ed Insieme Con Te Voglio Fare Ciò Che Fai Tu Permetti Tutto Ciò Tutto Che Fai Tu Vedo Crocifisso Mio Bene E Tu Vedendo Grandemente Sdegnato Il Divino Tuo Padre Contro Le Creature Ti Prostri Innanzi A Lui E Nascondi Tutte Le Creature Dentro La Tua Santissima Umanità Mettendoci Al Sicuro Finché Il Padre Guardandoci In Te Per Amore Tuo Non Scacci La Creatura Da Sè E Se Egli La Guarda Sdegnato È Perché Tante Anime Hanno Contraffatto La Bella Immagine Da Lui Creata Hanno Pensieri Soltanto Per Offenderlo E Della Loro Intelligenza Che Doveva Occuparsi Di Comprenderlo E Fanno Ricettacolo Dove Annidano Tutte Le Colpe E Tu O Mio Gesù Per Placarlo Chiami L'attenzione Del Divino Padre A Guardare La Tua Santissima Testa Trafitta Di Spine Traspasimi Atroci Così Così Tieni Come Inchiodate Nella Tua Mente Tutte Le Intelligenze Delle Creature Per Ognuna Delle Quali Offri Una Ispiazione Per Soddisfare La Divina Giustizia Oh Come Come Queste Spine Scusano Tutti I Pensieri Cattivi Delle Creature Come Voci Pietose Innanzi Alla Maestà Divina Mio Gesù Mie Pensieri Sono Una Sola Cosa Con I Tuoi Perciò Insieme Con Te Prego Imploro Scuso E Riparo Innanzi Alla Maestà Divina Tutto Il Male Commesso Dalle Creature O La Loro Intelligenza Permettimi Che Prenda Le Tue Spine E La Tua Stessa Intelligenza E Che Vada Con Te Da Tutte Le Creature Ad Attaccare La Tua Intelligenza Alla Loro Voglio Restituire Loro L'intelligenza Come Tu La Creasti All'origine Con La Santità Della Tua Voglio Riordinare Con La Santità Dei Tuoi Pensieri Tutti I Pensieri Delle Creature In Te E Trafiggere Con Le Tue Spine Tutte Le Menti Delle Creature Per Restituirti Il Dominio Ed Il Regime Di Tutti O Gesù Tu Solo Sii Il Dominatore Di Ogni Pensiero Di Ogni Affetto E Di Tutti I Popoli Reggi Tu Solo Ogni Cosa Solo Così La Faccia Della Terra E Fa Orrore Spavento Si Cambierà Procifisso Gesù Continui a Vedere E Il Divino Padre Sdegnato Guarda Le Povere Creature E Le Trova Tutte Insozzate Di Colpe E Coperte Delle Più Brutte Luridezze Da Far Schifo A Tutto Il Cielo Oh Come Resta Colpita La Purità Dello Sguardo Divino Quasi Non Più Riconoscendo La Povera Creatura Come Opera Delle Sue Mani Santissime Anzi Le Creature Pare Che Siano Tanti Mostri Che Occupano La Terra Che Attirano Lo Sdegno Dello Sguardo Paterno Ma Tu O Mio Gesù Per Placarlo Cerchi Di Addolcirlo Scambiando I Suoi Occhi Con I Tuoi E Facendogli Livedere Coperti Di Sangue E Gonfi Di Lacrime Dinnanzi Alla Maestà Divina Piangi Per Muoverla A Compassione Per La Sventura Di Tante Povere Creature E Sento La Tua Voce Che Dice Padre Mio È Vero Che La Creatura Ingrada Si va Sempre Più Lordando Di Colpe Da Non Meritare Più Il Tuo Sguardo Paterno Ma Guardami O Padre Paterno Innanzi A Te Voglio Tanto Piangere Da Formare Un Bagno Di Lacrime E Di Sangue Per Lavare Queste Luridezze Di Cui Si Sono Coperte Le Creature Padre Mio Vuoi Tu Forse Rigettarmi No Non Puoi Sono Tuo Figlio E Mentre Sono Tuo Figlio Sono Anche Il Capo Di Tutte Le Creature Ed Esse Sono Mie Membra Salviamone O Padre Salviamone Mio Gesù Amore Sconfinato Vorrei Avere I Tuoi Occhi Per Piangere Innanzi Alla Maestà Suprema Per La Perdita Di Tante Povere Creature E Per Questi Tempi Così Tristi Permettimi Che Prenda Le Tue Lacrime E I Tuoi Stessi Sguardi Che Sono Una Sola Cosa Con I Miei E Vada Da Tutte Le Creature Per Muovere A Compassione Le Loro Anime Del Tuo Amore Farò Loro Vedere Che Tu Piangi Per Causa Loro E Che Mentre Si Vanno Lordando Tu Hai Pronte Le Tue Lacrime Ed Il Tuo Sangue Per Lavarle E Vedendoti Piangere Si Arrenderanno Sì Permettimi Di Lavare Con Queste Lacrime Tutte Le Sozzure Delle Creature Scendano Nei Loro Cuori Rammolliscano Tante Anime Indurite Nella Colpa E Vincano L'Ostinatezza Di Tutti I Cuori Con I Tuoi Sguardi Permettimi Che Penetri Le Creature In Modo Da Far Innalzare Tutti I Loro Sguardi Al Cielo Per Amarti Invece Che Smarrirsi Sulla Terra Per Offenderti Così Il Divino Padre Non Avrà Più Sdegno Nel Guardare La Povera Umanità Crocifisso Gesù Vedo Che Il Divino Padre Non Si Placa Ancora Nel Suo Sdegno Perché Mentre La Sua Paterna Bontà Presa Da Tanto Amore Per La Povera Creatura Ha Riempito Il Cielo E La Terra Di Attestati Di Amore E Di Benefici Per Essa Che Quasi Ad Cuore Paterno La Creatura Sempre Ingrata Disprezzando Questo Amore Non Lo Vuole Riconoscere Anzi Contrasta Tanto Amore Riempiendo Il Cielo E La Terra Di Insulti Disprezzi Ed Oltraggi Fino A Metterlo Sotto I Suoi Immondi Piedi Volendo Quasi Distruggerlo Idolatrando Se Stessa Ah Tutte Queste Offese Penetrano Fin Nei Cieli E Giungono Innanzi Alla Maestà Divina Oh Come Si Sdegna Nel Vedere Che La Vile Creatura Giunge Ad Insultarla E Ad Offenderla In Tutti I Modi Ma Tu O Mio Gesù Sempre Intento A Difenderci Con Il Tuo Santissimo Volto Coperto Di Tutti Questi Insulti E Disprezzi E Dici Padre Mio Non Disdegnare Le Povere Creature Se Disdegni Loro Disdegni Me De Placati Tutte Queste Offese Le Porto Sul Mio Volto E Ti Risponde Per Tutti Padre Mio Arresta Il Tuo Furore Contro La Povera Umanità Sono Ciechi E Non Sanno Quello Che Fanno Perciò Guardami Bene Come Sono Ridotto Per Causa Loro Se Non Ti Muovi A Compassione Per La Misera Umanità Intenerisca Questo Mio Volto Insozzato Di Sputi Coperto Di Sangue Illividito E Tanti Schiaffi E Colpi Ricevuti Pietà Padre Mio Ero Io Il Più Bello Di Tutti Ed Ora Sono Tutto Sfigurato Tanto Che Non Mi Riconosco Più Son Diventato L'abiezione Di Tutti Perciò A Qualunque Costo Voglio Salva La Povera Creatura Mio Gesù Possibile Che Ci Ami Tanto Il Tuo Amore Stricola Questo Mio Povero Cuore Volendo Seguirti In Tutto Permettimi Che Prenda Il Tuo Santissimo Volto Per Averlo In Mio Potere Per Mostrarlo Così Sfigurato Continuamente Al Padre Per Muoverlo A Compassione Della Povera Umanità E Tanto Oppressa Sotto La Sferza Della Divina Giustizia Che Giace Quasi Morente Permettimi Che Vada In Mezzo Alle Creature E Faccia Loro Vedere Questo Tuo Volto Così Sfigurato Per Causa Loro Per Muoverle A Compassione Delle Loro Anime E Del Tuo Amore E Con La Luce Che Tramanda Il Tuo Volto E Con La Forza Rapitrice Del Tuo Amore Faccia Loro Comprendere Chi Sei Tu E Chi Sono Esse Che Ardiscono Offenderti Faccia Risorgere Le Loro Anime Da Tante Colpe In Cui Vivono Morte Alla Grazia Perché Tutte Si Si Prostrino Innanzi A Te In Atto Di Adorarti E Glorificarti Mio Gesù Procifisso Adorabile La Creatura Va Sempre Irritando La Divina Giustizia E Dalla Sua Lingua Risuona L'Eco Di Bestemmi Orrende Voci Di Imprecazioni E Di Maledizioni Discorsi Cattivi Intese Di Come Meglio Uccidere E Fare Carneficine Tutte Queste Voci Assordano La Terra E Penetrano Fin Nei Cieli Assordano L'Udito Divino Il Quale Stanco Di Questa Eco Velenosa Che Gli Manda La Creatura Vorrebbe Disfarsi Di Essa Cacciandola Da Sè Lontana Perché Tutte Queste Voci Velenose Imprecano E Chiedono Vendetta E Giustizia Contro Di Stessa Oh Come La Divina Giustizia Si Sente Spingere A Scagliare I Flagelli Oh Come Accendono Il Suo Furore Contro La Creatura Tante Bestemmie Orrende Ma Tu O Mio Gesù Amandoci Di Amore Sommo Fai Fronte A Queste Voci Micidiali Con La Tua Voce Onnipotente Creatrice In Cui Raccogli Tutte Queste Voci Fai Sentire All'udito Del Padre Tua Voce Dolcissima Per Rinfrancarlo Delle Molestie Che Le Creature Gli Danno Con Altrettante Voci Di Benedizioni E Lodi E Gridi Misericordia Grazie Amore Per La Povera Creatura E Per Placarlo Di Più Gli Mostri La Tua Santissima Bocca E Dici Padre Mio Tornami A Guardare Non Sentire Le Voci Delle Creature Ma Senti La Mia Sono Io Che Soddisfo Per Tutti Perciò Ti Prego Di Guardare La Creatura E Di Guardarla In Me Se La Guardi Fuori Di Me Che Sarà Di Essa È Debole Ignorante Capace Solo Di Far Male Piena Di Tutte Le Miserie Pietà Pietà Della Povera Creatura Rispondo Io Per Essa Con Questa Mia Lingua Amareggiata Dal Fiele Inaredita Dalla Sete Arsa Inriarsa Dall'amore Mio Amareggiato Gesù La Mia Voce Nella Tua Vuole Far Fronte A Tutte Queste Offese Permettimi Che Prenda La Tua Lingua E Tue Labbra E Giri Per Tutte Le Creature Toccando Le Loro Lingue Con La Tua Affinché Sentendo L'amarezza Della Tua Nell'atto Di Offenderti Se Non Per Amore Almeno Per L'amarezza Che Sentono Non Bestemmino Più E Tocchi Le Loro Labbra Con Le Tue Affinché Facendo Sentire Il Fuoco Della Colpa Sulle Labbra Di Tutti E Facendo Risuonare La Tua Voce Onnipotente In Ogni Eppetto Possa Arrestare La Corrente Di Tutte Le Voci Cattive E Cambiare Tutte Le Voci Umane In Voci Di Benedizioni E Di Lodi Mio Crocifisso Gesù La La Creatura Ha Tanto Tu Amore E Dolore Si Arrende Ancora Anzi Disprezzandoti Va Giungendo Colpe A Colpe Commettendo Sacrilegi Enormi Omicidi Suicidi Duelli Frodi Inganni Crudeltà E Tradimenti Ah Tutte Queste Opere Cattive Appesantiscono Le Braccia Paterne E Il Padre Non Potendo Sostenere Il Peso Sta Per Abbassarle Per Riversare Sulla Terra Furore E Distruzione E Tu O Mio Gesù Per Strappare La Creatura Dal Furore Divino Temendo Di Vederla Distrutta Stendi Le Tue Braccia Al Padre Affinché Non Le Abbassi Per Distruggere La Creatura E Aiutando Con Le Tue Braccia A Sostenere Il Peso Lo Disarmi E Impedisci Che La Giustizia Faccia Il Suo Corso E Per Muoverlo A Compassione Della Misera Umanità Ed Intenerirlo Gli Dici Con La Voce Più Insinuante Padre Mio Guarda Queste Mani Squarciate E Questi Chiodi Me Le Trafiggono Che Mi Inchiodano Insieme A Tutte Queste Opere Cattive Ah È In Queste Mani Che Sento Tutti Gli Spasimi Che Mi Danno Queste Opere Cattive Non Sei Contento Padre Mio Dei Miei Dolori Non Sono Forse Capaci Di Soddisfarti Sì Queste Mie Braccia Slogate Saranno Sempre Catene Che Terranno Strette Le Povere Creature Affinché Non Mi Sfuggano Tranne Quelle Che Volessero Strapparsi A Viva Forza E Queste Mie Braccia Saranno Catene Amorose Che Che Legheranno Padre Mio Per Impedirti Di Distruggere La Povera Creatura Anzi Ti Attirerò Sempre Vicino Ad Essa Perché Versi Su Di Lei Le Tue Grazie Misericordie Mio Gesù Il Tuo Amore È Un Dolce Incanto Per Me E Mi Spingi A Fare Ciò Che Fai Tu Perciò Dammi Le Tue Braccia Che Insieme Con Te Voglio Impedire A Costo Di Qualunque Pena Che La Divina Giustizia Faccia Il Suo Corso Contro La Povera Umanità Di Permuovere Il Padre A Pietà Delle Creature Permettimi Che Metta Nelle Tue Braccia Le Tante Membra Straziate I Gemiti Di Tanti Poveri Feriti I Tanti Cuori Addolorati Ed Oppressi Permettimi Che Vada Da Tutte Le Creature E Le Stringa Tutte Nelle Tue Braccia Affinché Tutte Ritornino Al Tuo Cuore Permettimi Che Con La Potenza Delle Tue Mani Creatrici Arresti La Corrente Di Tante Opere Malvage E Ritragga Tutti Dall'operare Il Male Mio Amabile Crocifisso Gesù La Creatura Non è Ancora Contenta Di Offenderti Vuol Bere Fino In Fondo Tutta La Feccia Della Colpa E Corre Quasi All'impazzata Nella Via Del Male Si Precipita Di Colpa In Colpa Disobbedisce Alle Tue Leggi E Disconoscendoti Si Ribella A Te E Quasi Per Farti Dispetto Vuole Andare All' Inferno Contieni Tutti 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 Passi Delle Creature Che Ti Danno Dolori Mortali Al Punto Che Sono Contorti Dall'atrocità Degli Spasimi Sento Se Non Ti Plachi A Questo Spettacolo Di Amore Di Dolore Chi Mai Potrà Placarti O Creature Se Non Vi Arrendete A Tanto Amore Che Speranza Vi Resta Di Convertirvi Queste Mie Piaghe E Questo Sangue Saranno Sempre Voci Che Chiameranno Dal Cielo Alla Terra Grazie Di Pentimento Perdono Compassione Per Mio Gesù Ti Vedo In Uno Stato Di Violenza Per Placare Il Padre E Per Vincere La Povera Creatura Permettimi Che Prenda I Tuoi Santissimi Piedi E Giri Per Tutte Le Creature Per Legare I Loro Passi Ai Tuoi Piedi E Così Se Volessero Camminare Nella Via Del Male Sentendo Le Catene Che Hai Messo Tra Te E Loro Non Questi Tuoi Piedi Fa Che Indietre Gino Dalla Via Del Male Mettile Sulla Via Del Bene Rendendole Più Docili Alle Tue Leggi Con I Tuoi Chiodi Serra L'Inferno Affinché Più Nessuno Vi Cada Dentro Mio Gesù Amante Crucifisso Vedo Che Non Ne Puoi Più La Tensione Terribile Che Subisci Sulla Croce Lo Scricchiolio Continuo Delle Tue Ossa Che Sempre Più Si Slogano Ad Ogni Piccolo Movimento Le Carni Che Più Si Squarciano Le Ripetute Offese Che Ti Giungono Ripetendo Passioni E Morti Più Dolorose La Sete Ardente Che Ti Consuma Le Pene Interni Che Ti Soffocano Di Amarezza Di Dolore Di Amore E L'ingratitudine Umana Che In Tanti Tuoi Martiri Ti Affronta E Ti Penetra Come Onda Impetuosa Fin Dentro Il Trafitto Tuo Cuore Ti Schiacciano Tanto E La Tua Santissima Umanità Non Reggendo Sotto Il Peso Di Tanti Martiri Sta Per Finire E Delirando Di Amore E Di Patire Chiede Aiuto E Pietà Crocifisso Gesù Possibile Tu Che Reggi Tutto E Dai Vita A Tutti Chiedi Aiuto Come Vorrei Penetrare In Ogni Goccia Del Tuo Sangue E Versare Il Mio Per Addolcirti Ogni Piaga Per Attutire Il Dolore Di Ogni Spina Per Rendere Meno Dolorose Le Loro Punture E Per Radolcirti In Ogni Pena Interna Del Tuo Cuore Per Sollevare Le Intensità Delle Tue Amarezze Vorrei Darti Vita Per Vita E Se Mi Fosse Possibile Vorrei Schiodarti Dalla Croce Per Sostituirmi In Tua Ma Vedo Che Sono Nulla E Nulla Posso Sono Troppo Insignificante Perciò Dammi Te Stesso Prenderò Vita In Te E In Te Darò Te A Te Stesso Così Contenterai Le Mie Brame Straziato Gesù Vedo Che La Tua Santissima Umanità Finisce Non Per Te Ma Per Compiere In Tutto La Nostra Redenzione Hai Bisogno Di Aiuto Divino Perciò Ti Getti Nelle Braccia Paterne Chiedendo Aiuto E Soccorso Come Il Divin Padre Si Intenerisce Per Guardare L'orrendo Strazio Della Tua Santissima Umanità Il Lavorio Terribile Che La Colpa Ha Fatto Sulle Tue Santissime Membra E Per Contentare Le Tue Brame D'amore Ti Stringe Al Suo Cuore Paterno E Ti Dà Gli Aiuti Necessari Per Compiere La Nostra Redenzione E Mentre Ti Stringe Senti Nel Tuo Cuore Più Forte Ripetere I Colpi Dei Chiodi Le Sferze Dei Flagelli Gli Squarci Delle Piaghe Le Punture Delle Spine Oh Come Il Padre Ne Resta Colpito Come Si Svegna Nel Vedere Che Tutte Queste Pene Le Recano Fin Nel Tuo Cuore Anche Anime A Te Consacrate Nel Suo Dolore Ti Dice Possibile Figlio Mio Che Neppure La Parte Da Te Eletta È Tutta Con Te Anzi Pare Che Queste Anime Chiedano Rifugio E Nascondimento In Questo Tuo Cuore Per Amareggiarti E Darti Morte Più Dolorosa E Quel Che È Più Tutti Questi Dolori Che Ti Danno Sono Nascosti E Coperti Da Hipocrisie Ah Figlio Non Posso Più Contenere Lo Sdegno Per L'ingratitudine Di Queste Anime Le Quali Mi Addolorano Più Che Le Altre Creature Tutte Insieme Ma Tu O Mio Gesù Trionfando In Tutto Difendi Queste Anime E Fai Riparo Con L'amore Immenso Del Tuo Cuore Alle Onde Delle Amarezze E Trafitture Che Queste Anime Ti Danno E Per Placare Il Padre Ti Dici Padre Mio Guarda Questo Mio Cuore Tutti Questi Dolori Ti Soddisfino E Quanto Più Acerbi Essi Sono Altrettanto Più Potenti Siano Sul Tuo Cuore Di Padre Per Impetrare Grazie Luce E Perdono Per Queste Anime Padre Mio Non Li Rigettare Saranno Essi I Miei Difensori Che Continueranno La Mia Vita Sulla Terra O Padre Amorosissimo Considera Che Se La Mia Umanità È Giunta Ora Al Colmo Dei Suoi Patimenti Questo Mio Cuore Pure Scoppia Per Le Amarezze Le Intime Pene E Gli Inauditi Strazzi Che Ho Sofferto Per Lo Spazio Di 34 Anni A Cominciare Dal Primo Istante Della Mia Incarnazione Tu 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 Conosci O Padre L'Intensità Di Queste Interne Amarezze E Sarebbero State Capaci Di Farmi Morire Ad Ogni Momento Di Puro Spasimo Se La Nostra Onnipotenza Non Mi Avesse Sostenuto Per Prolungare Il Mio Patire Fino A Questa Estrema Agonia Ah Se Finora Ti Ho Offerto Tutte Le Pene Della Mia Santissima Umanità Per Placare La Tua Giustizia Che Pende Su Tutti E Per Attirare Su Tutti La Tua Misericordia Trionfatrice Ora Ti Presento Questo Mio Cuore Sconquassato Premuto E Infranto Sotto Il Torchio Di Tutti I Momenti Della Mia Vita Mortale In Modo Particolare Per I Traviamenti Delle Anime A Noi Consacrate O Serva O Padre Mio Questo È Il Cuore Che Ti Amato Di Infinito Amore E Sempre È Stato Arso Di Amore Per I Miei Fratelli Figli Tuo In Me Questo È Il Cuore Generoso Con Il Quale Ho Anelato Il Patire Per Darti La Completa Soddisfazione Di Tutti I Peccati Degli Uomini Abbi Pietà Delle Sue Desolazioni Dei Suoi Continui Accoramenti Delle Sue Angosce Dei Suoi Tedi Delle Sue Tristezze Innanzi Alla Morte O Padre Mio Ti È Stato Forse Un Solo Palpito Del Mio Cuore Che Non Abbia Cercato La Tua Gloria Accosto Di Pene Di Sangue E La Salvezza Dei Miei Fratelli Non Sono Usciti Da Questo Mio Cuore Sempre Oppresso E Ardenti Suppliche I Gemiti I Sospiri I Clamori Con Cui Per Trentaquattro Anni Ho Pianto E Gridato Misericordia Al Tuo Cospetto Tu Mi Hai Esaudito O Padre Mio Per Una Infinità Di Volte Di Anime E Tenerendo Grazie Infinite Ma Guarda O Padre Mio Come Non Può Accalmarsi Il Mio Cuore Nelle Sue Pene Se Dovesse Sfuggire Al Su Amore Anche Un' Anima Sola Perché Noi Amiamo Tanto Un' Anima Sola Quanto Tutte Le Anime Insieme E Si Dirà Che Dovrò Dare L'Ultimo Sospiro Su Questo Doloroso Patibolo Vedendo Miseramente Perire Anche Anime A Noi Consacrate Io Muoio In un Mare Di Affanni E Di Pene Per L'iniquità E La Perdita Eterna Del Perfido Giuda Tanto Duro Ed Ingrato Per Respinse Tutti I miei Tratti Amorosi E Delicati E Che Tanto Beneficai Fino A Farlo Sacerdote Vescovo Come Gli Altri Miei Apostoli Oh Padre Padre Basta Questo Abisso Di Pene Quante Anime Vedo Scelte Da Noi Per Il Duplice Sacro Seguito Che Vogliono Imitare Giuda Chi Più Chi Meno Aiutami Padre Mio Aiutami Non Posso Sopportare Tutte Queste Pene Vedi Se C'è Una Fibra Del Mio Cuore Che Non Sia Tormentata Più Di Tutti Gli Strazzi Del Mio Corpo Divino Vedi Se Tutto Il Sangue Che Sto Versando Non Sgorghi Più Che Dalle Mie Piaghe Dal Mio Cuore Che Si Disfa Di Amore Di Dolore Pietà Padre Mio Pietà Non Per Me Che Voglio Patire Sino All' Infinito Anime Ma Pietà Di Tutte Le Anime Specialmente Per Quelle Di Uomini E Donne Chiamate Al Mio Santo Servizio E Al Mio Sposalizio Di Amore Ascolta O Padre Il Mio Cuore Che Vicino A Venire Meno Alla Vita Accelera I Suoi Palpiti Infocati E Grida Per Tante Mie Pene Grazie efficaci Di Pentimento E Di Vera Conversione Ti Chiedo Per Tutte Queste Infelici Anime Nessuna Di Esse Ci Sfuga O Sete Padre Mio O Sete Di Tutte Le Anime Specialmente Di Queste O Sete Di Patire Di Più Per Ciascuna Di Queste Anime Ho Ho Fatto La Tua Volontà Padre Mio Ora Questa Mia Volontà Che Eppure La Tua De Fa Che Sia Compiuta Perfettamente Per Amore Di Me Tuo Figlio Dilettissimo Nel Quale Hai Trovato Tutte Le Tue Compiacenze O Mio Gesù Non Resisto Più Mi Unisco Le Tue Suppliche Le Tue Patimenti Al Tuo Amore Penante Dammi Il Tuo Cuore Affinché Io Senta La Tua Stessa Sede Per Le Anime Consacrate A Te E Con I Miei Palpiti Ti Restituisca L'amore E Gli Affetti Di Tutti Per Permettimi Di Andare Da Tutte E Di Deporre Il Tuo Cuore In Loro Al Suo Contatto Si Riscaldino Le Fredde Si Scuotano Le Tiepide Si Sentano Richiamare Le Forviate Ed In Loro Ritornino Le Tante Grazie Respinte Il Tuo Cuore Soffocato Dal Dolore E Dall' Amarezza Nel Vedere Resivani Tanti Disegni Che Avevi Su Di Loro Per La Loro Incorrispondenza E Nel Vedere Che Tante Altre Anime Che Dovevano Avere Vita E Salvezza Per Mezzo Di Quelle Ne Risentono Le Tristi Conseguenze Io Mostrerò Loro Il Tuo Cuore Tanto Amareggiato Per Causa Loro Lancerò In Esse Dardi Di Fuoco Dal Tuo Cuore Presenterò Tutte Le Tue Suppliche E Tutti I Tuoi Patimenti Per Loro Non è Possibile Che Non Si Arrendano A Te Così Ritorneranno Pentite Ai Tuoi Piedi Ed I Tuoi Amorosi Disegni Su Di Loro Saranno Ripristinati Staranno In Te Ed Intorno A Te Non Più Per Offenderti Ma Per Ripararti Consolarti E Difenderti Vita Mia Crocifisso Gesù Vedo Che Ancora Agonizzi Sulla Croce Non Essendo Ancora Pago Il Tuo Amore Per Dare Compimento A Tutto Anch'io Sì Agonezzo Insieme Con Te E Chiamo Tutti Angeli Santi Venite Sul Monte Calvario Ammirare Gli Eccessi E Le Follie Di Amore Di Un Dio Baciamo Le Sue Piaghe Sanguinanti Adoriamole Sosteniamo Quelle Membra Lacerate Ringraziamo Gesù Dell'operata Redenzione Diamo Uno Sguardo Alla Trafitta Madre Che Tante Pene Morti Sente Nell'Immacolato Suo Cuore Quante Pene Vede Nel Suo Figlio Dio Le Sue Stesse Vesti Sono Intrise Di Sangue Il Monte Calvario Ne Cosparso Tutto Perciò Tutti Insieme Prendiamo Questo Sangue Preghiamo Alla Dolente Madre Che Si Unisca A Noi Dividiamoci In Tutto Il Mondo E Andiamo In Aiuto Di Tutti Aiutiamo I Pericolanti Affinché Non Periscano I Caduti Affinché Si Rialzino Quelli Che Stanno Per Cadere Affinché Non Cadano Diamo Questo Sangue A Tanti Poveri Ciechi Affinché Splenda In Essi La Luce Della Verità E In Modo Speciale Portiamoci In Mezzo Ai Poveri Combattenti Facciamo Loro Da Vigili Sentinelle Che Se Stanno Per Cadere Colpiti Dal Piombo Nemico Riceviamoli Nelle Nostre Braccia Per Confortarli E Se Vengono Abbandonati Da Tutti Se Sono Disperati Della Loro Triste Sorte Diamo Loro Questo Sangue Perché Si Rassegnino E Venga Lenita L'atrocità Dei Dolori E Se Vediamo Che Vi Sono Anime Che Stanno Per Cadere Nell'Inferno Diamo Loro Questo Sangue Divino Che Contiene Il Prezzo Della Redenzione E Strappiamole A Satana Mentre Mi Terrò Gesù Stretto Il Mio Cuore Per Difenderlo E Ripararlo Da Tutto Stringerò Tutti A Questo Cuore Affinché Tutti Ottengano Grazia Efficace Di Conversione Forza E Salvezza O Gesù Vedo Che Il Sangue Arrivi Scorre Dalle Tue Mani E Dai Tuoi Piedi Gli Angeli Piangenti Facendoti Corona Ammirano I Portenti Dell'immenso Tuo Amore Vedo La Tua Dolce Mamma Ai Piedi La Croce Trafitta Dal Dolore La Tua Cara Maddalena Il Prediletto Giovanni Tutti Presi Da Estasi Di Stupore Di Amore Di Dolore O Gesù Mi Unisco Con Te E Mi Stringo La Tua Croce Prendo Tutte Le Gocce Del Tuo Sangue Le Verso Nel Mio Cuore Quando Vedrò La Tua Giustizia Irritata Contro I Peccatori Io Per Placarti Ti Mostrerò Questo Sangue Quando Vorrò La Conversione Di Anime Ostinate Nella Colpa Ti Mostrerò Questo Sangue E Per Virtù Di Esso Non Rigetterai La Mia Preghiera Perché Ne Ho Il Pegno Nelle Mani Ed Ora Procifisso Mio Bene A Nome Di Tutte Le Generazioni Passate Presenti E Future Insieme Con La Tua Mamma E Con Tutti Gli Angeli Mi Prostro Innanzi A Te Ti Dico Ti Adoriamo O Cristo E Ti Benediciamo Perché Con La Tua Santa Croce Hai Redento Il Mondo Riflessioni E Pratiche Gesù Crocifisso Ubbidisce Ai Carnefici Accetta Con Amore Tutti Gli Insulti E Pene Che Gli Danno Per Il Grande Amore Che Gesù Sentiva Per La Povera Anima Nostra Trovò Nella Croce Il Suo Letto Di Riposo E Noi In Tutte Le Pene Ci Riposiamo In Lui Con La Nostra Pazienza E Col Nostro Amore Possiamo Dire Che Prepariamo Un Letto Nel Nostro Cuore A Gesù Mentre Gesù È Crocifisso Non C'è Parte Interna Ed E E Non Senta Uno Speciale Patire E Noi Ci Teniamo Tutti Crocifissi A Lui Almeno Con I Nostri Sensi Principali Quando In Una Vana Conversazione O D'altro Simile Divertimento Proviamo Il Nostro Gusto Allora È Gesù Che Resta Inchiodato Alla Croce Ma Se Questo Medesimo Gusto Lo Sacrifichiamo Per Amor Suo Allora Schiodiamo Gesù E Ci Inchiodiamo Noi Teniamo Sempre Inchiodati Coi Chiodi Della Sua Santissima Volontà La Nostra Mente Il Nostro Cuore Tutto L'essere Nostro Gesù Mentre Crocifisso Guarda Con Amore Suoi Carnefici E Noi Per Amor Suo Guardiamo Con Amore Chi Ci Offende Mio Crocifisso Gesù I Tuoi Chiodi Siano Fitti Nel Mio Cuore Affinché Non Ci Sia Palpito Affetto Desiderio Che Non Senta Le Punture Di Essi Ed Il Sangue Che Verserà Questo Mio Cuore Sia Il Balsamo Che Lenisca Tutte Le Tue Piaghe Preghiera Di Ringraziamento Mio Amabile Gesù Tu Mi Hai Chiamata In Quest'ora Della Tua Passione A Tenerti Compagnia Ed Io Son Venuta Mi Parve Di Vederti Angosciato E Dolente Pregare Riparare E Patire E con Le Voci Le Più Tenere Ed Eloquenti Per Orare La Salvezza Delle Anime Ho Cercato Di Seguirti In Tutto E Ora Dovendoti Lasciare Per Le Mie Solite Occupazioni Sento Il Dovere Di Dirti Un Grazie E Un Ti Benedico Sì O Gesù Grazie Ti Ripeto Le Mille Mille Volte E Ti Lodo E Benedico Per Tutto Ciò Che Hai Fatto E Patito Per Me E Per Tutti Grazie E Ti Benedico Per Ogni Goccia Di Sangue Che Hai Versato Per Ogni Tuo Respiro Palpito Passo Parola Sguardo E Per Ogni Amarezza E Offesa Che Hai Sopportato Per Tutto O Mio Gesù Intendo Segnarti Con Un Grazie E Un Ti Benedico De O Gesù Fa Che Tutto Il Mio Essere Ti Mandi Un Flusso Continuo Di Ringraziamenti E Benedizioni In Modo Da Attirare Su Me E Su Tutti Il Flusso Delle Tue Grazie E Benedizioni De O Gesù Stringimi Tuo Cuore Con Le Tue Santissime Mani E Segna Tutte Le Particelle Del Mio Essere Col Tuo Ti Benedico Per Fare Che Da Me Altro Non Possa Uscire Che Un Inno Continuo Verso Di Stesso Per Me Ed Io Fin D'ora Lascio I miei Pensieri In Te Per Difenderti Dai Tuoi Nemici Il Respiro Per Corteggio E Compagnia Il Palpito Per Dirti Sempre Ti Amo E Arrifarti Dell'amore Che Non Ti Danno Gli Altri Le Gocce Del Mio Sangue A Ripararti A Restituirti Gli Onori E La Stima E Ti Tolgono I Tuoi Nemici O Gli Insulti Sputi E Schiaffi E Tutto Il Mio Essere Per Guardia Dolce Mio Amore Sebbene Debo Attendere Alle Mie Occupazioni Resto Nel Tuo Cuore Ho Paura D'uscirne Tu Mi Terrai In Te Non È Vero I Nostri Palpiti Si Intenderanno A Vicenda E Si Confonderanno Insieme In Modo Da Darmi Vita Amore Stretta Unione Inseparabile Con Te Mio Gesù Se Vedi Che Sto Per Sfuggirti Il Tuo Palpito Si Acceleri Nel Mio Le Tue Mani Mi Stringano Più Forte Al Tuo Cuore I Tuoi Occhi Mi Guardino E Mi Gettino Saette Di Fuoco Affinché Io Sentendoti Mi Lasci Subito Tirare All'unione Con Te De Mio Gesù Dammi Il Bacio Del Divino Amore Abbracciami E Benedicimi Io Ti Bacio Nel Dolcissimo Tuo Cuore E Mi Resto In Te Amore